بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Alhamdulillah, duwa ka ayat da kuman in nakabin sa Suratul Kahfi. Bali hangka ayat bihaun, in nakabin hangka ayat na isab. Insya Allah, mura-murahan, maubus kitaniyu kunsum, ampa na isab, lumawag kitaniyu hangka sura na isab, atapsiran natu'. Muna-muna in balik-balikan ku biya' salawat, in kahanda sin kada isa katu'taniyu ha manga biya' ini, ha manga lecture, seminar, atawa pagpatumtum, supaya di' kitaniyu malawa ha pag-agama. Pasal in paglawag sa agama amabuntul, mas priority pa ha paglawag sa pagkaun. Pasal in pagkaun, para sa baran. Para sa baran in pagkaun. Paglawag mu sa manga usaha, in yan para sa baran. In paglawag mu sa pag-agama amabuntul, para sa nyawa mu. Para sa pangatayan mu. Ya. Na, mas priority, apabila mu'min in manusiya', mas priority niya dumayaw in pangatayan niya, dayn sa dumayaw in baran niya. Ya. Mas priority. Mayta', in dayaw in baran, tubtub hadja dunya. Apabila matay kaw, way na, ubus. Malaingkan in dayaw sin pangatayan, lumatus madtu pa adlaw kiyamat. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Wayruun makatabang katu'taniyu ha adlaw kiyamat, ya sa tabiya' na siyu in kimugdan in tindug niya ha agama. Wala'. Ya. Hangkan na balik-balikan ku in iyuna natu' maglawag sa dunya pag-agama kimugdan. Number 2 lang in paglawag sa pagkaun. Number 2 in paglawag sa pagkaun. Ya. Mayta' tuwan, balikan ku da isab. Pasal in mag-agama kaw sa kimugdan, maramu sa kamatay. Kaymu na in dunya, pagkamatay mu, wala' na, naputul na. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, apabila nagtambak na in milyun mu, na tuu lang in kaymu duun. Tuu lang in kaymu, sa' sin mu yan na nagtambak na. Bilyon na, milyar na. Tuu lang laung sin Rasul in kaymu duun. Number 1, unu in nakaun mu? Nakabi mu sa pagkaun mu, kiyaun mu, diretso sa CR. Amu in alta mu, nakuha mu sa alta mu. Nahinang CR. Puspusa na in pagkaun mu. Amu na yan in kaymu sa alta mu yan. Malaingkan in problema, apabila tumaud in alta mu, mataud na isab in ibawal sin duktur kaymu pagkaun. Pasal nagpangkat na isab in sakit mu. Ya, tani situation na. Ika number 2, sa sin mu yan, piyaglugtuan mu na di ha babaw sin dunya, sambil di' na kaw makapag-agama, pag-apas mu kaniya, in number 2 kaymu, makabi mu sa bagyu mu. Makabi mu sa bagyu mu. Ha? Malaingkan di' lumugay, mahinang trapo in bagyu mu yaun. Trapo. Allahu Akbar. Sambil ibugit na ka di' na mapangyari. Amu yan in kaymu. Ika number 3, kaymu sa alta mu yan na milyar. Nagtambak na. Amu ini unu in nakapanaraka mu. Unu in nakapanaraka mu sa miskinan, amu in kaymu. Dugaing sa tulu yan, bukun kaymu. Siya tagdapu, anak mu atawa asawa mu. Pero, Allahu Akbar. Nakabin mu na in pag-agama sa paglawag mu sa yan na alta. Allahu Akbar. Di' na kaw makatug, nakakawa' kaw sa bilyon. In kaymu tuwan tulu. In dugaing sa tulu yaun, para sa anak mu atawa asawa mu. Bukun kaymu. Na in problema, In makabin mu yaun na sin mataud, apabila giyamit sin asawa mu, giyamit sin anak mu sa bukun marayaw, awn porsyento. Awn porsyento mu, Allahu Akbar. Nag-ampun in anak mu ka mataud sin, mataud kabit, mataud hinang niya, awn porsyento mu tuwan. Awn porsyento mu, Allahu Akbar. Pasal giyamit niya yadtu, ikaw in parsababan niya, nakaway sin yadtu. Amu in ka-critical niya. Malaingkan amu in ka nag-amal kaw. Allahu Akbar. Kimugdan in tindug mu, akida mu sa agama Islam, giyaranti sin Allah in katan pamilya mu, tabangun niya. Tabangun niya, di' malawas ha dunya, di'. Di' malawas ha dunya, Allahu Akbar. Unu in basis natu'? Na biya' kissa ni Musa iban si Haidar. Allahu Akbar. Awn diyatungan nila bayag kaligad. In manga tau yan kuriput. Malaingkan in tagdapu sa bay yaun, baraiman pa Allah, duwa maas baraiman. Miyatay sila. Awn pusaka ha lawm sin bay, ini pusaka sa duwa anak. Allahu Akbar. Piyatindug hi Haidar ka di' pwede laung niya maligad in kural yaun ka, makaguwa' in amu ini biya', ini pusaka sin maas yaun. Pasal in maas marayaw, na di' pwede, sambil palagkuun pa in manga bata' yaun. Subay lumaggu' pa makabaka nila in pusaka yaun. Ha? Duun kiyawa' sin manga ulama, apabila in maas, kakimugdan in pag-amal niya ha dunya, di' pasaran sin Allah in pamilya niya, apabila matay siya, di'. Di'. Allahu Akbar. Okay. Di' pasaran sin Allah. Hangkan laung sin Allah, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Apabila in manusiya' maas ka marayaw in pag-agama niya kimugdan, apabila sung na siya matay, na dumatung kaniya in malaikat magpatumtum, ayaw ka masusa sa manga anak mu. Pa Allah bahala kaniya. Ayaw na isab kaw mabuga sa pakuburan mu, kaya yadtu nagtatagad kaymu in parasahan. Allahu Akbar. Paitan ka sin malaikat, ayaw kaw masusa sa pamilya mu ka. Allah in bahala kanila. Allahu Akbar. Ayaw na isab mabuga sa pakuburan mu ka. Marayaw in pakuburan. Allahu Akbar. Hangkan na, in kahanda natu' bihaun, supaya kumugdan in pag-agama natu'. Pasal manga tuwan, in shortcut sin agama. Maskin hawnu kaw graduate, naka-recite mu in Qur'an, naka-recite mu in hadith, naka-recite mu in katan-katan agama, sharia, naka-recite mu. Wala' kimugdan in akida mu, ikaw in pinaka-number one na ignorante. Allahu Akbar. Di' magpakika-ignorante mu. Maskin hawnu pa kaw naka-graduate, in pungut mu yan, in kupiya mu yan, biya' hambuuk. Unu ba yan, amu ini pagbutangan talam. Apabila way kimugdan in akida mu, ikaw di' magpakika-ignorante niya ha agama Islam. Allahu Akbar. Maskin way na isab pangadji' mu, tiyu'-tiyu' in ilmu' mu, tiyu'-tiyu' in panghati mu, malaingkan miyamagad ka sa amu ini pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba, ikaw in ulama. Tumtuma niyu tuud. Kaya, hangkan na di' kitaniyu mara. Masi tuwan. Malaingkan in akida niya, wala' kimugdan. Allahu Akbar. Ayaw mu tawaga tuwan, in tawag mu kaniya, jahil. Maskin siyu pa duun amu ini bansa niya, anak unu-unu nag-claim sa ulama, wala' kimugdan in akida niya. Wala' kimugdan in kumput niya ha agama. Sa biya' pagkumput sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, ayaw mu tawaga tuwan, unu in tawag mu kaniya, jahil. Ignorante. Allahu Akbar. Pasal, amuna ini dagpakan sin knowledge sa dunya. Apabila kimugdan in akida mu, maingat. Maingat. Lugar maskin doktor pa in naabut mu, awn pa sobra sa doktor. Wala' kimugdan in tindug mu sa agama Islam. Ikaw na di' magpakin ka-ignorante niya. Allahu Akbar. Biya' kiyarungugan niyu, kay amu hadja na di' kamu makahati, bahasa Maranao. Awn yan ulama Maranao, graduate sa Makkah. Graduate sa Makkah. In palabas niya, di' magkagad ha siksa' sa pakuburan. Wayruun laung niya Munkar iban Nakir, wala'. Allahu Akbar. Amu in palabas niya, di' magkagad sa awn Munkar iban awn Nakir sa pakuburan, di'. Allahu Akbar. Ulama sin Maranao. Allahu Akbar. Na subay halian natu' yan, amu in maurul natu'. Pasal mismu Nabi Muhammad in namayta' sa Munkar wa Nakir. Apabila amu ini mayat ka ibutang na sa pakuburan niya, pagtabun kaniya lumingkur, dumatung kaniya Munkar wa Nakir, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mataud in dalil natu' sa awn punishment sa pakuburan. In Nabi Muhammad limabay duun sa Jannatul Baqi, pagkukuburan duun sa Madinah. Himundung, laung niya, kiyulata in pakuburan yaun. Kiyulata. Allahu Akbar. Na laung sin manga sahaba, mayta'? Laung niya, bukun proper in pag-ihi. Yari pa siya sa dunya, maski na unu na makaihi, hangkan na kiyulata. Allahu Akbar. Di' ka magkakad sa purupita. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na in ulama yaun na Maranao, narupang in akal niya. Kiyamulkaan sin ilmu' niya nakawa' dayn sa Makkah. Allahu Akbar. Ha? Kailangan talaga amu ini akida natu', kimugdan. Okay, ha? In dagpakan sin knowledge, dimagpak in ilmu' niya, kimugdan in bawbug niya ha agama. Kimugdan. Maskin way pa kaw naka-graduate, maskin way pa kaw nakapag-iskul sa unu-unu na iskulan, basta kimugdan in pangumput mu ha agama, ikaw alim. Ikaw alim, Allahu Akbar. Naka-graduate sa langit, doktor. Wala' kimugdan in pangumput niya ha agama, dimagpak in kajahil niya. Tumtuma niyu tuud, ha. Amu na yan in, amu ini, tubtuban sin ilmu', kimugdan in pangumput mu sa agama. Kimugdan. Tubtuban na isab sin amal, unu na isab in dagpakan sin amal. Pasal diyara kitaniyu sa magilmu' kita, iban mag-amal kita. Nakawa' natu' in ilmu' in tubtuban niya, marayaw in pangumput mu sa agama. Amu in laung niya ilmu' tawhid. Kaya, amu in basihan. Unu na isab in basihan sa marayaw in amal mu? Allahu Akbar. Marayaw in amal mu. Na mikatungud sa amal ha Allah, na kailangan nakananaman mu sa sarili mu in katan hinang mu yan, kikita' sin Allah. Kimugdan in amal mu yan. Allahu Akbar. Parayawun ku tuud ka kikita' ku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Di' na isab sa manusiya', dimagpak in dayaw sin amal niya. Apabila marayaw in pangaddatan mu sa pagkahi mu. Mahilig kaw mag-solve sa problema sin taymanghud mu. Mahilig kaw tumabang sa problema sin taymanghud mu. In taymanghud mu hiyabdi, kaya mu magpakaun, dimagpak in dayaw sin amal niya. Dimagpak in dayaw sin amal niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha? Yan in shortcut sin tubtuban sin ilmu', marayaw in pangumput mu ha agama. Tubtuban sin amal, marayaw in pagdā mu sa pagkahi mu. Ya. Tapi pa mikatimubtub in ilmu' mu, marayaw in pangumput mu sa agama Islam, maijil, putingan, di' ka pangandulan. Na, unu na ilmu' yaun? Allahu Akbar. Di' manjari. Okay, ha. Maskin adlaw-adlaw lima waktu magsambahayang, umangi' pangatayan niya, wayruun pus niya. Wayruun pus niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kailangan marayaw in pangumput mu ha agama, tindug mu sa agama mu, marayaw in parasumpatan mu sa pagkahi mu. Maniyu-tiyu lang in manga problema, maap. Wayruun problema. Allahu Akbar. Yan in sign sin kimugdan in amal niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bali, yari kitaniyu sa ika-109 a ayat sa Suratul Kahfi. Pasal in Suratul Kahfi, 110. Kaya, kailangan tuud, kalagihan sin Muslim, in Suratul Kahfi, labi-labi ra sa adlaw sin Jumaat, na kailangan basahun sin Muslim. Pasal dakula' in makatabang sa dumayaw in akal mu. Sa 7 days, dumayaw in akal mu. Apabila yan mabasa mu sa adlaw sin Jumaat. Ya, hangkan na kailangan talaga. Bali, in ayat ini, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل, Muhammad, baytai in manga ummat mu yan. Amu in meaning sin qul. Muhammad, baytai in manga ummat mu yan. In muna-muna, in sabab sin ayat ini, sabab sa Yahudi. In Yahudi, in kanila tindug, sila na in biyuhusan sin Allah sa ilmu'. Way na pinakamataud in ilmu' niya ha dunya, dugaing pa kanila. Pasal in kitab nila, nalangkum niya in katan-katan ilmu' sa dunya. Amuna ini Taurat. Ya, amu in tindug sin Yahudi. Ha. Hangkan na, way nila tiyabuk si Muhammad pasal in akida nila, mas marayaw in agama nila kay Muhammad. Allahu Akbar. Ya. Malaingkan in manga Yahudi, kaingatan nila in Nabi Muhammad, last propeta. Siya na in pinakalast a propeta, nabasa nila sa Taurat. In يأتي من بعدي اسمه أحمد. Ya, Ahmad. Na kawan natu', in pangan sin Nabi Muhammad sa Taurat, Ahmad. Sambil pa Injil, Ahmad gihapun. Ya. Pasal in ha lawm sin agama Islam, in pangan sin Nabi Muhammad tulu. Ahmad, Muhammad, Mahmud. Yan in pangan sin Nabi Muhammad. In meaning sin Ahmad, way na umatu kaniya sa pagtumtum pa Allah. Dayn kani Adam, katan-katan propeta, way na umatu sa pagtumtum sin Nabi Muhammad. Hangkan na tiyawag nila, sa way pa nakaguwa' sa dunya, Ahmad. Kaya, Ahmad, in meaning sin Ahmad, way na umatu kaniya, lumabi kaniya sa pagtumtum sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, si Nuh, hangkan na tiyawag sin Allah sa Nuh, pasal tiyap-tiyap tumumtum pa Allah magtangis. Amuna yan in propeta, tiyap-tiyap makatumtum pa Allah, tumu' in luha', hangkan na tiyawag Nuh. Kumatingug in simud niya, amu ini pagtangis niya. Pasal Nuh in pangan niya. Malaingkan in problema, way nakaabut 100 in miyagad kaniya sa kawman niya. 1,000 in umur niya, way nakaabut 100. La ilaha illallah. 1,000 nagda'wa. Maskin asawa niya, iban anak niya, way nagkaagad. Hangkan na, alhamdulillah, maka-alhamdulillah kita. Kakiyalabawan natu' in Nuh. In Nuh, way nagkaagad in anak iban asawa. In kitaniyu. In kitaniyu. In kamatauran katu'taniyu, nagkaagad in anak natu', sa amu ini advice natu', nagkaagad in asawa natu'. Liyabihan mu si Nuh. Liyabihan mu si Nuh. Allahu Akbar. Si Nuh, 1,000 nagda'wa. Di' katiyu-tiyuan makatangis sa pagda'wa niya. In anak niya, iban asawa niya, way nagkaagad. Allahu Akbar. I-compare mu kunu' sa sarili mu. Allahu Akbar. Wayruun miracle a dimatung kaymu, malaingkan nagkaagad kaw, nagkaagad in anak mu, iban asawa mu. Anak, sambahayang, ay simud pa masigit in anak mu. Allahu Akbar. Unu na dakula' ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In daakun mu, in asawa mu, in anak mu, magkaagad. Dakula' ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na. Kaingatan sin manga Yahudi. In pangan sin Nabi Muhammad sa way pa nakaguwa' Ahmad. Pagguwa' niya, in pangan niya Muhammad. Pasal siya na isab in pupudjiun. Allahu Akbar. Siya na isab in وابعثه مقاما محمودا. Allahu Akbar. Hati niya, piyupudji sin intilu dunya in Nabi Muhammad. Katan-katan manga propeta, dayn kani Adam sambil kani Isa, di' pa kaabut 1,000, nalangyap in agama nila. Di' pa kaabut 1,000, nalangyap in agama. Kay Musa, langyap. Kani Isa, langyap gihapun. Malaingkan in kani Muhammad, still, awn pa magad kaniya, mamaubug sa agama niya, malaingkan maniyu-tiyu ra kuman. Kay laung sin Nabi Muhammad, ha ulihan sin kamatay ku in mabin, amagad hadja kāku', taifa. In meaning sin taifa ini, grupu maniyu-tiyu. Grupu maniyu-tiyu. In majority ha ummat niya, bid'ah. Aturan niya ba? Kunsum maulud. Atu na lindung niya ka, nahiluhala' sa pagmaulud. Tiyu-tiyu ra in di' magmaulud. Allahu Akbar. Kaya, mayta' yadtu? Di' ta ma-blame pasal masuk na 200,000 years na in agama sin Nabi Muhammad. 1,446 years na. Ya. Tumtuma niyu tuud da. In amu ini manga tau ini abarukin akal niya. Mag-agama sa wala' na pag-agama sin Nabi Muhammad. Tumtuma niyu. In pagmaulud yan, timagna' sa 4th century na in agama. 1st century, panahun sin Nabi Muhammad. Okay? 2nd century, panahun sin manga sahaba. 3rd century, amuna ini panahun sin manga upat ha mazhab. Malik, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Hanbali. Ika-3rd century sila. Hawnu timagna' in maulud? 4th century. 4th century. Hangkan na, wala' nakapagmaulud in sahaba, wala' nakapagmaulud in manga upat ha mazhab. Hawnu? Timagna' sa 4th century na sa manga Shia sa Egypt. Meaning niya in manga magmaulud yaun Shia. Shia, kay timagna' Shia. Allahu Akbar. Tumtuma niyu ha. Pagdatung sin 7th century, amuna yan in kimanat na sa dunya. Kimanat na sa dunya, subangan sadlupan. Kimanat na sa 7th century. Allahu Akbar. Yan in amu ini manga panagnaan niya. Timpu ni Malik, siya in imam sa Madina. Si Malik, apruban niya in unu in hinang sin tau Madina laung niya dalil. Basic sa pag-agama. Unu in hinang sin tau Madina, sa timpu ni Malik, laung ni Malik, ebidensya. Sa' meaning niya in agama correct. Maskin hambuuk ha tau Madina wala'. Wala' nagmaulud. Sa timpu ni Malik, ikatulu ka century na, ina. Wala'. Okay, ha, tumtuma niyu, ha. Di' na kimanat, kimusug sa 7th century na in agama. Allahu Akbar. Hangkan na yan, mabaya' kaw sa di' kaw malawas sa agama, in kawaan mu sa basic sa pag-agama, timpu sin Nabi Muhammad, timpu sin manga sahaba, timpu sin upat ha mazhab. Di' na kaw malaung. Di' na kaw malaung. Allahu Akbar. Kaya, siyu in ulama amamung, in upat ha mazhab, awn nagmaulud kaniya putingan, di' magpakikaputing. Di' magpakikaputing, di' manga kataw-taymanghuran, manga guru agama Islam. Kaawn yan palabas ha manga ulama dupang, laung niya nagparid pa laung niya si Imam Shafi'i sa Makkah, sa pagmauluran. Manga karupangan, Allahu Akbar. Laungun niya in manga manusiya', in way panghati, na kita ba laung niya, kita ba laung, nagparid pa. Oh, Allahu Akbar. Tumtuma niyu tuud. Hangkan na, si Huzaifa, naka-lecture ku kaniyu, laung sin Huzaifa, "Ya Rasulullah, ha biya' ini, dayaw sin pag-agama natu'. Dayaw sin pag-ulan natu'. Awn pa dumatung mangi'," laung sin Rasulullah, "Sure, awn pa." Unu yadtu? Laung niya manga ulama ang magdarawa sa harapan naraka. Hadis. دعاة إلى أبواب النار. Laung sin Rasul hadis. Manga magdarawa, manga ulama, utungun kanila harapan naraka. Allahu Akbar. Kailangan kuwan kitaniyu, majaga kitaniyu. Ha biya' ini parkala'. Balik kitaniyu sa topic natu'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قل. Di' kitaniyu magpara sa hati niya in ulama dimatung katu'taniyu bangsa Tausug, maskin unu hinangun niya katu'taniyu magkahagad na kitaniyu, di'. Di'. Di' natu' hinangun in agama natu' sa amu ini biya' tribe-tribe. Hawnu in kimugdan, duun kitaniyu. So, sawpama awn na dyan mag-lecture katu'taniyu Baguio, kakimugdan, ubus awn Tausug, bid'a, ibugit mu in Tausug yaun, in agaran mu Baguio. Biya' yadtu in agama natu' agama Islam. Allahu Akbar. Ha, tumtuma niyu, ha. Na bihaun mataud in manga ulama sin Baguio, mataud na. Mataud na yaun nagli-lecture. Allahu Akbar. Ha. Na, uri kitaniyu magmuhut-muhut yan, way na. Ha? Sila na in kimugdan hipag-agama. Aturan niyu ba in manga balik Islam? In kamatauran amu ini nagbalik Islam, ha, himati mu na sa agama, mas mabuntul hipag-agama niya ha Tausug. Allahu Akbar. Mas istrikto in balik Islam. Sa Tausug yaun, balug-balugan Tausug, wala' kimugdan hipag-agama. Mayta' yadtu, ay nag-agama wala' way panghati. Wayruun pangirab niya. Ha? Na yan in subay di' lawagun natu' in di' magbiyaan in parkala'. Qul, laung sin Allah, qul. Ibayta' mu Muhammad, ha manga tau mu yan, iban manga Yahudi yan, nag-claim sila, sa sila in amu ini mataud in knowledge. Allahu Akbar. لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. Sawpama laung sin Allah ka isulat in bichara ku. Isulat in bichara, kalimat Rabbi, bichara ku. Ya. Amuna in isab in sambung sa manga Asha'ira, manga ulama, sa in laung sin manga Asha'ira in kalam sin Allah, way nagsuwara, way naghurup. Tana isab in kalaung sin akida. In Allah, nagbichara, way hurup, way suwara. Siyu laung niya in nagparagpus, nagpasuwara, nagpahurup, propeta. Allahu Akbar. Yan in akida nila. Hangkan in akida sin Asha'ira, in Qur'an, makhluk. Makhluk. Subay majaga kitaniyu, ha. Kamu manga Asha'ira, magkaagad kamu sa in Allah makarungug, huun. Malaingkan makarungug way taynga. Magyari in pagrungug way taynga. Magkaagad kamu sa in Allah makakita', huun. Malaingkan makakita' way mata. Na! Unu na, kalumis in akida, Allahu Akbar. In kitaniyu, nagkaagad kitaniyu sa Allah, awn taynga, awn mata. وهو السميع البصير, mismu siya namayta'. Malaingkan ليس كمثله شيء. Di' natu' kaingatan unu in dagbus sin taynga niya iban mata niya. Bukun biya' dagbus sin manusiya', di' natu' makaya explain unu. In taynga niya, in mata niya, يليق بجلاله. Amu in tumup kaniya, di' natu' kaingatan. Allahu Akbar. Kaya, unu nagpakay na in utuk mu? Makarungug, way taynga. Na, mata, makakita', way mata. Makabichara, way simud. Na. Allahu Akbar. Yan akida sin manga ulama yan, mataud sa Pilipinas. Mataud banus. Allahu Akbar. Nakagraduate sa guwa'. Di' na kita sumabbut, awn na hula'. Basta guwa' sin Pilipinas. Subay jaga natu' yan, ha. In akida natu', in Qur'an, kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nagsuwara, iban awn hurup niya. Mayta' yadtu? Mismu na mayta' Allah. Ha? Laung sin Allah. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. Kalimat Rabbi. Bichara sin Allah. Allahu Akbar. Qur'an in namayta'. Ubus. In Allah namichara, way hurup iban way suwara. Allahu Akbar. Siyu in nagsulat, naghinang sa suwara iban hurup, si Muhammad. Hangkan in akida namu' in Qur'an bukun amu ini, in Qur'an makhluk. Piyapanjari sin Allah, piyapanjari sin Allah. In akida natu' di', bukun siya makhluk. Pasal kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah bukun makhluk. Allahu Akbar. Okay, ha? Hangkan yadtu in Allah apabila mamichara, in katan-katan manga malaikat malipung. Apabila in Allah kan mamichara, in katan malaikat malipung. Allahu Akbar. Amura kuman in first makasayu si Jibril. Allahu Akbar. Karungugan hi Jibril, malaingkan in manga iban niya, nalipung. Pagsayud sin manga malaikat, mangasubu sila kan Jibril. Unu in bichara sin Allah yadtu? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suwara iban hurup. In akida natu'. Hangkan na hambuuk-buuk ha lawm sin dunya. In Qur'an, bukun makhluk. Bukun siya makhluk. Pasal kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kabayaan mu, dahun magbichara Allah, basaha in Qur'an. Hangkan na manga ummat Islam, way na pinakamabarakat ha life sa dunya. Ya sa tabiya' na kada adlaw, openan mu in life mu sa pagbasa sa Qur'an. Pasal Allah di' amu magbichara. Kaya, na mari man aku makabasa, Ustad, kari kaw sa subu, pagsambahayang ka subu, opening sin life mu yan. Hangkan na in manusiya' magsambahayang subu, sa jamaa, yaun ha lawm sin protection sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, apabila in isab in manusiya' Muslim, di' makasambahayang sa subu, yaun siya sa protection sin saytan. Yadtu na siya ka-shortcut niya. Allahu Akbar. Katan-katan kamu di' makasambahayang sa subu, in nag-protect kaniyu saytan. Hangkan na maluhitun ma-high blood. Allahu Akbar. Ha? Katan-katan kamu na isab di' makasambahayang sa subu sa jamaa, yaun kamu sa protection sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فهو في ذمة الله. Allahu Akbar. Aku laung sin Allah bahala kaniyu. Allahu Akbar. Hangkan na kamu magsambahayang sa subu sa jamaa, pagsalam, ayaw kamu magkarukaan sa dunya. Ayaw kamu magkarukaan sa unu problema. Irihil niyu pa Allah. Pasal mismu Allah in namayta'. Apabila in ipun ku, kapagbati niya sa adlaw, ka in huna-huna niya akhirat, irihil ku kaniya in dunya sa happiness siya. Irihil ku kaniya in dunya. Hadis. Apabila na isab in ipun ku laung sin Allah, kapagbati niya sa adlaw, in malaggu' akal niya dunya. Laung sin Allah, di' mu makawa' in kahanda mu di'. Maskin unu in ka-bright mu di' ku di'. Di' ta kaw dihilan tawpik, wayruun tawpik. Way support mu, tagaran mu dayn kāku', laung sin Allah. Allahu Akbar. Ha? Testingan niyu ba manga kataw-taymanghuran ikhlas in pagsambahayang sa subu? Way problema, way problema mu Allah. Di' ka masusa. Di' ka masusa. Dihilan ka sin Allah sa sarang-sarang rizki. Allahu Akbar. Pasal mayta' na isab. Dungugan in bichara sin Nabi Muhammad. Duwang kasulag, di' kabayaan sin ummat ku laung sin Rasul sa dunya. Duwang kasulag. Di'. Laung sin manga sahaba, "Unu yadtu ya Rasulullah?" Laung niya, "Di' kabayaan sin ummat ku in hangkaray da matay." Hati niya mahupu' in umul. Di' nila kabayaan. Malaingkan laung sin Rasul, in tau mahupu' in amal labi-labi da bihaun na generation, mas marayaw sa humaba' in umul niya. Mayta' yadtu? Harapan, taykud, left, right, yari na in pitna. Yari na in pitna, dimatung kātu'niyu. Na bika humaba' pa umul mu, gana-gana, mautung ka sin pitna. Allahu Akbar. Kulang in tindug mu, mara ka sin pitna. Allahu Akbar. Mara ka sin pitna. Allahu Akbar. Kaya, na mas marayaw pa laung sin Nabi Muhammad in nalawa' na kaw. Supaya di' ka kaabutan sin pitna. Ikaruwa laung sin Rasul, di' kabayaan sin ummat ku. Way sin. Pasal in kabayaan sin ummat ku nagtambak in sin. Ya. Abnormal in manusiya' di' mabaya' sa mataud in sin. Katan kitaniyu mabaya' sa mataud in sin. Katan kitaniyu, way tabiya'. Malaingkan laung sin Rasul, in tiyu'-tiyu' in sin mu, mas marayaw sa milyon in sin mu. Mayta' yadtu? Hangkaray da kaw asubuhun. Allahu Akbar. 2024, pila in nausaha mu? 100,000, ya Allah. Tiyu'-tiyu' ra. Okay, hati niya maluhay. Tutalo. Na, timindug in 100 million in usaha niya sa 2004. 100 million. Na, laung sin Allah. Tindug malugay. Kaasubuhun kaw, unu in pamalabay sin pagkawan mu sa 100 million. Pag-ubus yadtu, hawnu mu giyamit in 100 million? Allahu Akbar. Hangkan na, 1,000 years in mauna in tiyu-tiyu sin niya sumud pa surga'. Sa' mataud sin, apa ka surga'? Allahu Akbar. So, magdungan kamu, sumud sa surga'. Na, mauna in miskin. Uy, kari ku miskin, pila, pila? 100,000, wala'. Tuloy! Simunud in amu ini baraiman yaun na mayaman na mataud sin. Tumindug, malugay. Yadtu na kaw sa lawm sin surga' nagkaun-kaun, nagdapa-dapa in sila yaun, yaun pa, naglilinya sa pagbista. Maning kabayaan mu, Allahu Akbar. Mataud sin atawa? Ya. Malaingkan na isab, di' kabayaan sin agama Islam in pakil. Tumtuma niyu, ah. Di'. Di', amu hadja na nagkapasal sin kaignorante, na kabayaan tuud sin manga pakil, maytawagan in manga pakil. Nag-a'udhu billah in Nabi Muhammad sa makalinya sa linya sin pakil. Unu in meaning sin pakil? Di' makakaun o di' dihilan. Pakil. In kabayaan sin Nabi Muhammad life, life sin miskinan. Unu in miskinan? Ay, kaya niya in sarili niya. Kaya niya in sarili niya. Awn bāy niya, awn sakat-sakatan niya, larak-larak, awn manga income niya, sarang-sarang sa ibayad sa light, iban manga tubig, iban gastu sin anak niya, miskin. Yan in miskin, Allahu Akbar. A'udhu billahi minal faqr, laung sin Rasulullah. Ya Allah, ilayu' mu kāku' in life ha pakir. Ini pakir, di' makakaun o di' dihilan. Allahu Akbar. Katan-katan problema niya, iyanaun sa masjid. A'udhu billah, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, ilayu' mu kāku' life biya' yan. Ilayu' mu life biya' yan. Kaya, yan in agama natu', agama Islam, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakawa' natu'. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. Sawpama laung sin Allah ka hinangun ink in karagat-dagatan. In katan kakahuy-kahuyan, hinangun ballpen. Kaya, in karagat-dagatan, hinangun ink. In katan-katan amu ini manga kakahuy-kahuyan sa taas, hinangun ballpen. Isulat in ilmu' sin Allah. Maubus in dagat, ink. Ganapi pa laung sin Allah sa makapitu, pitu a dagat. Maubus gihapun laung sin Allah. Di' pa maubus in ilmu' sin Allah isulat. Di' pa. Di' pa, Allahu Akbar. Di' pa. Ya. Di'. Hangkan na tuwan, unu in abut mu na graduatean mu, ayaw kaw mag-ampu. Apabila mag-ampu kaw sa sin jahil. Pasal in meaning sin nakakawa' sa ilmu' maniyu-tiyu, ilmu' maniyu-tiyu nakakawa'. Pasal in bista sin manga ulama sa ilmu' natu', dihil sin Allah kātu'niyu di ha dunya, 100. Biya' da isab ini biya' ini dagat, laung niya, amu na ini ilmu'. Duun sa dunya. Allahu Akbar. 100. Siyu in karihilan sa ilmu' yan, na makita' mu in nagbarakat kaniya, ka magpakumbaba. Magpakumbaba, in lawagun niya, biya' ini pag-agama bun. Kaingatan mu in ampuhan. Kamaskin kaingatan niya in bunal, di' niya matabuk. Laung niya, awn laung niya ilmu' ku. Maingat laung niya siya, maingat di' isab aku. Ampuhan. Tumtuma niyu tuud. Maskin unu in kaulamaan niya kaw, mikari tumabuk sa hak, dimagpak in kaignorante niya. Laung niya, awn ilmu' niya, awn da isab ilmu'. Tuwan, in ilmu' mu yan, 100. Allahu Akbar. 100 in ilmu' mu, 100 in ilmu' ku. Na in 100 niya ilmu', hawnu kitaniyu kumawa'? Wayruun kawaan natu' yan, tabi' na propeta, iban manga sahaba niya. Pasal amu yan dumigyu-migyu nakapataud in ilmu' niya. Katu'niyu. Allahu Akbar. Duun kitaniyu kumawa'. Sa' unu ba in panghati nila? Okay, ah. Hangkan yan, awn ulama sa Syria, ay in pangan niya hi Jufri. Ulama sin saytan. Supri pa ngan niya. Katan-katan ini bawal sin agama Islam, makanjari. Makanjari. Allahu Akbar. Arab. Supri pa ngan niya. Makita' niyu ha YouTube, magbadju puti'. Arab. Malaingkan ulama sin saytan. Mayta' yadtu, katan-katan ini bawal sin agama Islam, amu yadtu in laung niya makanjari. Allahu Akbar. Makanjari mangayu' sa pakuburan. Makanjari magmaulud. Makanjari mangayu' madtu pa pakuburan sin Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Mataud in manga dalil niya. Mataud manga dalil niya Qur'an. Hambuuk lang i-question kaniya, ma-knock out na. In yan na ayat, wala' nakalabay sa manga sahaba. Tingin nakalabay. Na biya' ini pagmamining nila, biya' pagmamining mu yan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Pasal in dalil niya sa pagmaulud makanjari. Ha? Amu ini laung sin Allah, فبفضل الله ونعمته فليفرحوا. Laung niya. Pasal laung niya, in Nabi Muhammad ni'mat sin Allah kātu'niyu, na kailangan laung niya, pagkugkug kaniyu, pagkugkug kamu. Na laung niya, kita' ba laung niya, pagkugkug. Biya' yadtu lang in sambung kaniya. In ayat yan, wala' limabay sa manga sahaba. Wala' limabay kani Abu Bakar. Wala' nakahati si Umar. Wala' nakahati si Usman. Wala' nakahati si Ali sa ayat yan. Mayta' wala' sila nagmaulud, tabiya' kaymu yan. Allahu Akbar. Bukun sa sin ulama sin saytan. Ulama sin saytan. Ya, tumtuma niyu, ha. Katan-katan wala' kimugdan in akida niya ulama sa dunya, ulama sin saytan. Tumtuma niyu tuud. Pasal diya kitaniyu sin Allah mag-agama sa murul kitaniyu sa propeta, murul kita sin manga sahaba. Ubus simimay kaw, ulama ka sin saytan. Way na dugaing. Allahu Akbar. Ha? Na, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Maubus pa in pitu a dagat. A hinangun ink. Maubus pa in manga kakahuy-kahuyan hinangun. Okay. Di' maubus in ilmu' sin Allah. Di'. Amu laung niya, لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Maubus pa katan-katan in ilmu' sin Allah. Unu in ilmu' sin Allah ha dunya? In ilmu' sin Allah sa dunya duwa. Tumtuma niyu tuud. Duwa in ilmu' sin Allah. Ika number 1 na amuna in tiyawag a kawniyah. Ilmu' a kawniyah. Unu in ilmu' a kawniyah? Nakawa' natu' in pila tahun pa kitaniyu ha lawm sin tiyan ni ina, way pa kitaniyu nakasud ha tiyan ni ina natu'. Naubus na in amu ini taritib sin maytabu sa dunya. Maubus na in biya' ini maytabu, magbagyu, maglindul, naubus na yan. Allahu Akbar. In tawag duun, kawniyah. Ya, kawniyah. Amu in kawniyah ini, dagan sin dunya, naubus na yan. Amuna yan in di' mapinda. Amu in laung sin Allah, لا تبديل لكلمات الله. Di', unu in nakasulat sin Allah. 2024, maglindul sa malarak, di' na, naubus, di' na makaya. In tawag duun, ilmu' sin Allah kawniyah. Na pas naubus na in pabila laung niya 2025, datungan ka sin sakit. Naubus na yan. Kawniyah, ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, na ba na? Hati niya in kawniyah, amu ini dagan sin dunya, naubus na yan. Allahu Akbar. In tawag duun, ilmu' sin Allah, kawniyah in tawag. Ya, na makaya mu sumulat in maytabu sa dunya. Allahu Akbar. Ika number 2, ilmu' sin Allah. Ilmu' as-syar'iyyah. Unu in ilmu' syar'iyyah ini? Ilmu' a pardaakan niya iban piyanglangan niya. Amuna yan in Qur'an. Basta in Allah karumak, iban lumang, in tawag duun, ilmu' syar'iyyah. Tumtuma niyu tuud, ha. Duun in magkapinda. Magkapinda yan. Kaya, in ilmu' sariat makapinda. Awn yadtu mahinang, awn yadtu di' mahinang. Amu laung niya ilmu' shar'iyya. Daakan sin Allah in magsambahayang. Malaingkan tiyu'-tiyu' da in nagkahagad, in kamatuuran wala'. Daakan sin Allah in magzakat. Aturan in katan-katan mayaman, di' magzakat. Hangkan na in ilmu' sin Allah shar'iyya, daakan niya iban piyanglangan niya. Malaingkan, in kamatauran sin ipud yari magkahagad. Di' nila implement. Malaingkan in ilmu' sin Allah kawniyya. Sibu' ra in powerful, mayaman, miskinan, way mahinang, way tabi' tumayma'. Tayma' kaw pasal walang sinasanto yan. Lindol, walang sinasanto. Maski unu in power mu, tayma' kaw. Allahu Akbar. Pasal ipakita' sin Allah, wayruun power mu. Allahu Akbar. In shar'iyya ini, na duun kitaniyu dihilan sin Allah sa duwa. Tani ilmu' sin Allah. Sa shar'iyya, ilmu' sin Allah. Duun kitaniyu dihilan sin Allah sa duwa a power. Dumaak siya iban lumang. Dihilan kita sin Allah sa duwa power. Unu yan? Ikaw in magdesisyon. Hinangun mu atawa? Allahu Akbar. Dihilan ka sin Allah sa ikaw in maghinang. Ikaw mismu in maghinang. Ya? Kita' ba? Laung sin Allah, daakan ku kaniyu in magsambahayang. Natura ba, sarili mu. Ikaw in mag-declare. Magsambahayang kaw atawa di'. Apabila maka-declare kaw sa magsambahayang, na manaw na harap pa mari masigit. Pasal ikaw in maghinang. Manaw na kaw harap pa masigit. Okay, ha? Lakaw na tu, ha? Hangkan na, ha kawniyya, wala' ka dihilan sin Allah sa duwa, wala'. Way kaniya dihilan sa duwa yan, wala'. Way pagpi. Allahu Akbar. Dumatung in lindol, unu makapi kaw sa di' kugdanan in bay mu? Wala'. In tawag duun, ilmu' al-kawniyya, ilmu' sin Allah. Ika number two, ilmu' sin Allah, ilmu' ash-shar'iyya. Amuna yan in daakan iban piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu in ilmu' al-kawniyya, wayruun pagbuut mu. Wala'. Malaingkan in ilmu' shar'iyya, dihilan ka sin Allah sa duwa ka parkala'. Ikaw in magpi, iban ikaw in maghinang. Ya, yan in meaning sin Allah sa laung niya, لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Maubus pa in kadagat-dagatan hinangun ink, maubus pa in kakahuy-kahuyan hinangun ballpen, malaingkan in ilmu' sin Allah di' maubus. Awn na isab ayat, Suratul Luqman, laung sin Allah Subhanahu, ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام. Apabila laung sin Allah kahinangun ballpen in katan-katan kakahuy-kahuyan sa dunya. Bukun na jadi ha Davao. Katan kakahuy-kahuyan sa dunya. والبحر يمده. Hinangun in kadagat-dagatan laung niya sa ink. Paubus in dagat, sublian na isab. Maubus in makapitu, kasublian in dagat, laung sin Allah. Ha? Kasupaya isulat in kalimat sin Allah, di' makaya. Di' makaya isulat in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga tuwan, maskin unu in ilmu' natu' di' kitaniyu mag-abu, pasal ilmu' mu in hangkatu'. Allahu Akbar. Ha? Ayaw kaw mangimbinto. Urul kaw sa manga tau amuna-muna nakahati sa ilmu' sin Allah, amuna yan in Nabi Muhammad, iban manga sahaba. Ayaw kaw mag-abu, sa nakadiploma na kaw, in katan-katan ilmu' yaun na kaymu, wala'. Wala' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na yadtu kailangan natu', murul kitaniyu ha manga tau, ini-declare sin Allah in manga kalasahan niya. Ya, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ini-declare sin Allah. In manga sahaba sin Nabi Muhammad, kalasahan sin Allah. Hangkan yadtu duun kitaniyu, murul pasal declare mismu sin Allah in kalasahan niya. Hawnu ka murul? Hawnu? Allahu Akbar. May ulama biya' ini. Wala' naka-declare sin Allah in kalasahan sin Allah yan. Wala'. Wala'. Yadtu na in ka-shortcut niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, na way na oras natu', mura-murahan, in katan-katan kitaniyu, nakabatukan niya in ilmu', kabayaan sin Allah, kumugdan in pag-agama sin kada isa katu'taniyu, pasal in shortcut niya, amuna yan in kiyawa' natu' di ha dunya. Bukun natu' kiyawa' di ha dunya pagkaun, pag-asawa, pagpatindug, di'. In kiyawa' natu' di ha dunya, Kabatukan natu' in agama sin Allah. Kaya, hangkan yadtu kailangan maikhlas kitaniyu, mabuga' kitaniyu pa Allah. Kabukun mustahil hinangun ka sin Allah sa manga grupu sin, duun sa katedral yaun. Bukun mustahil. Laung sin Allah, lamud ka sa grupu nila. Na yadtu na kaw nag-dance. Apabila magsambahayang, mag-dance, magkalam. Na. Allahu Akbar. وما كان صلاتهم. Ha? وما كان صلاتهم إلا بكاء وتصفية. In sambahayang sin sila yan wala' magkimugdan laung sin Allah, magkalang iban magpalakpak. Ini bayta' sin Allah. In sambahayang sin sila yan wala' kimugdan, magkalang iban magpalakpak. Natura na mambu, hallelujah. Nagkitara, nag-dance. Allahu Akbar. Kaya, bukun biya' katu', kiyaulungan sin Allah. In sambahayang natu', simingud sa manga malaikat duun sa langit. Every langit, na dugaing in ibadat niya. Pitu ka langit yan, malaikat duun, dugaing-dugaing ibadat niya. Yaun na in first langit, nagtitindug. Second langit, nagruruku'. Second langit, nagsusujud. Second langit, naglilingkud. Sambil kalarak sa dunya, biya' ini in ibadat sin manga malaikat. Kaya, di' sila kumaun. In kaunun nila, subhanallah. Amu in kaunun nila. Pasal in baran nila, way tiyan, way lungag. Bana di' sila kumaun ka wayruun tiyan, wala'. Malaingkan diyaak sila sin Allah mag-ibadat. لا يفترون, di' sila sumuhun. Yaun na in nag-ibadat nagtitindug sambil kalarak sa dunya nagtitindug lang. Yaun na in nagruruku' sambil kalarak sa nagruruku'. Duun sa manga langit yan. Na in kitaniyu hangkan yan, in style sin pagsambahayang natu', magtindug, magruku', magsujud, maglingkud. Pasal yan in position sin malaikat sa langit. In meaning niya, in kitaniyu di ha dunya, nakawa' natu' in katan-katan ibadat sin malaikat. Allahu Akbar. Nakawa' natu'. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, apabila manusiya' kari magsambahayang, wayruun pus. Wayruun pus, ini manga kataw-taymanghuran magurang-gurang. Wayruun kabarakat niya manusiya'. Hangkan na yadtu, apabila pamilya kari magsambahayang, ibut-ibut. Ayaw kaw mangasawa sa manga anak nila. Ayaw tabuka in manga anak nila mangasawa sa pamilya mu. Pasal kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pamilya, ari sumujud sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.